Lumpur. Ebang kurus-kurus kuat kenteng, 7 hari 7 malam betapa di loteng. Ebang mentang-mentang badan gua kurus, jangan lu anggap enteng. Lah kapu gua tendang nyangkut ke genteng. Buahnya segede apa? Gede semut, Bang. Durian jatuh ke batu nisan, pengen gua ambil rasanya serem. Eh, lu bocah masih ingusan, gua lawan sambil merem. Bang, lawan lu di sini, Bang, buset. Mabang, mabang. Eh Bang, kancil bukan sembarang kancil, Bang, kancil digebuk lari ke pom bensin. Gua kecil bukan sembarang kecil, Bang. Lagi Bang nasi sebakul gua habisin. Lu pada kongkow baik, udah berkait. Udah berantem nih, Bang. Tadi gue suruh apa? Berantem bukan begitu. Eh Bang, gak usah banyak bacot, mendingan Pasang kuda-kuda, kuda-kuda lu pasang. Lu mau kemana? Adek gua, lu nggak bawa-bawa kemana? Bang, Bang, Bang. Eh mana lagi, Bang? Mana lagi, Bang? Jagoan lu, Bang. Hah? Lalu ngapa kalah sih tuh bocah kecil kayak gini? Lu gantian gong lu, eh lu gong. Ini lawan gua. Udah lawan. Bang, ada genteng di ban balok, pada murak, pada nyelorok. Lu petantang tenteng bawa golok, mendingan lu pulang dah cilok. Eh buset, kata gua dagang cilok, kata kayak gini. Iya, ganteng. Eh, gua, lu jangan gergetan. Langsung. Di sono gonggo, di sini gonggo. Gonggo hitam jangan lu matiin. Di sini jago, di sono jago. Yuk mari kita hadupin. Eh, lu mau kemana? Salah itu lu. Nih. Eh, udah. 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 Jangan deh. Eh. Buset bocah. Eh, wah, ini kenapa? Ah, yang semalam gua ajarin mana? Eh Bang, naik perahu ke banjir kanal, Bang, sampai sono perahunya miring, Bang. Cakep. Bapak-bapak ini emang jawara-jawara terkenal, tapi kalau di hajatan mah tukang cuci piring. Bang, gue masih ada satu lagi, Bang. Apa tuh, Bang? Nah, ini dia. Kirain guru gua. Salah. Mukanya sama. Hah? Lah, itu anak siapa lu bawa? Bagaimana, Bang? Abang punya jago udah saya kalahin. Apa ayah sama rombongan udah boleh masuk, Bang? Alhamdulillah, Bang. Pintu udah terbuka, Bang. Alhamdulillah. Eh, Bang, saya ada pesen, Bang. Buat Babeh Binyamin. Apa itu, Bang, pesennya, Bang? Pesannya banyak. Bang, mentah-mentah buah pepaya, Bang. Dimakan, dirujak, ditaruh di nampan, Bang. Kita doakan nih, Bang, Bapak Binyamin, Bang, cinta akan budaya tahun 2020 naik jabatan. Amin. Amin. Bang, ahlan wa sahlan, Bang. Ahlan baik, Bang. Silakan.